twisani joto ani rangchakni takhuk bukhuk song, rangchakni ma-pha song, rangchakni mare kiching song, jotono no hamjakma tei chobani chibai. Ang saimano norok belai belai khe kosto khlaikha. Thanai koyek din swkang jephru chini election ni cholakalino kwbangma nokni uporo pressure phaikha, kintu jotono sak baksa khaiwi, thansa khaiwi, chwng jotono chaitok laima bai prithibini shoktisali party BJP no chwng mechenwi rwkha, aboni bagwi tinini salo chwng bijoy misil khlai tongo. Kintu ang khai hwno tinini hai bijoy misil sudu tabuk simiya, bwskangni ADC ni village council election o bo chwng haino hai jitiwi Dholai twisao tai waisa chwng tongthok lainai. Sudu obo simiya, bwskangni 2028 o kai Tripura sani khoroksa mukhyamantri Maharashtra swnamwi Tripura rajyoni joto problem no chwng solution o ma nongkhornai. Obono chini imang, o imang no mukthang khlainani thangkha hwnkhe khoroksa khoroksa chwng joto thansa pal baksa khe samung ma tanglainai. Norok jotono ready da tong? Salo thansa khe samung khlainani ready da tong? O jagao kaisa tei kaisani jolimungno norok ma nornai. Karon jolimungno norwi hamjakmani tubukhai, thansa tubukhai, kwplai chwng bwskangni salo wngnai. Tai chwng obono sanani muchungo, tabuk bijoy misil rok paibaikha hwnkhe chwng samungo ma nongkhornai hai se. SDM, DM, tai jotto kisu state ni hoite jotto samung tongmani lama rokni, twi rokni problem, baksa baksani rang puisa, nok nukhung baijak, obo hai rok problem, jotto problem no kaisa kaisa khe thangwi chwng visit khaiwi jotono chwng successful ma khlainai. SDM bai ang kok sai tongo, DM bai kok sai tongo, tini bo ang honorable CEM bai kok sai phaikha, bwskangni salo jotto jwngjal no chwng kaisa kaisa khe solution khainai. Kintu norokno ang ani torof theke kaisa binti khainani muchungo, yakongni jor khai request khainani muchungo, jorao lerwi mano, 5 mas, 6 mas, 7 mas wngwi mano, kintu norokni joto problem no, norokni takhuk wngwi, norokni bayap wngwi, norokni sajla wngwi, norokni poribarni khoroksa borok wngwi, homodin no ang chaitoknai, norokni joto problem no solution khlainani hai se. Belai belai khe hambai, tinini salo tongthokmani sal, o tongthokmani salo norokni mwkhangni, norokni mokolni chintano yakarwi mwnwijak mwkhang bai khe chwng celebrate khai tonglainai hai se. Hambai.